Mae cymryd samplau o gelloedd anifail a phlanhigyn ac edrych arnyn nhw gyda microsgop golau yn un o'r gweithgareddau ymarferol penodedig CBAC. Felly mae fe'n debygol bydd cwestiwn yn yr arholiad amdan waith microsgop. Bydd angen i chi disgrifio cam wrth gam y broses o gymryd sampl o gelloedd a rhesymau tu ôl i rhai o'r gamau. Rhwbiwch y tu mewn eich bwch gyda ffon wlân cotwm i gasglu sampl o gelloedd bwch. Gosodwch y celloedd bwch ar y sleid gwydr a chael gwared ar ffon wlân cotwm trwy osod mewn diheintydd i osgoi halogiad. Wrth ddefnyddio piped ddiferi, gosodwch methylene blue ar y celloedd bwch mwyn steinio nhw. Bydd hyn yn helpu ni gweld nodweddion y celloedd gyda mwy o fanylder. Defnyddiwch y nodwydd mowntio i goswn yr arwydryn yn araf ac yn ofalus mwyn osgoi trapio swigod aer rhwng y sleid gwydr a'r arwydryn. I gael sampl o gelloedd phlanhigyn, byddwn yn defnyddio neonyn. Defnyddiwch efel i gasglu croen neonyn o di mewn neonyn sydd wedi ei sleisio. Gosodwch y croen neonyn ar y sleid. Enw gwyddonol am y croen tenau'r neonyn yw'r epidermis. Wrth ddefnyddio'r piped ddiferi, gosodwch hydoddiant iodine ar y celloedd neonyn mwyn steinio nhw. Bydd hyn yn helpu ni gweld nodweddion y celloedd gyda mwy o fanylder. Peidiwch â bod yn ddiog a dim ond rhoi iodine yn eich atebion. Mae iodine yn solid ar dymheredd stafell, felly defnyddiwch hydoddiant iodine yn eich ateb. Defnyddiwch y nodwydd mowntio i goswn yr arwydryn yn araf ac yn ofalus mwyn osgoi trapio swigod aer rhwng y sleid gwydr a'r arwydryn. Nawr ni wedi paratoi ein sleidiau ac ni angen edrych ar y celloedd gyda'r microsgop golau. Bydd angen i gwybod sut i newid gwythadau'r microsgop a gallu darlunio a labelu nodweddion y gell, bwch a neonyn. Cyn hynny, mae'n bwysig bod ni'n gallu labelu microsgop a gallu disgrifio sut i gyfrifo'r cyfanswm y chwythad y microsgop golau. Yr hyn rydych yn edrych trwy yw'r lens y sylliadur. Fel arfer, mae hyn dim yn gallu newid ac mae gyda chwythad o 10 gwaith. Enw'r 3 lens sydd gyda chod lliwiau yw'r lens gwrthrychiadur. Mae rhain gallu newid mwyn edrych trwy wahanol lenses. Mae pob un lens gwrthrychiadur gyda chwythad gwahanol, ac yn yr esiampl yma gallwn ddewis o lens chwythad o 4 gwaith, 10 gwaith ac 20 gwaith. I gyfrifo cyfanswm chwythad, mae angen lluosi'r chwythad y lens y sylliadur gyda chwythad y lens y gwrthrychiadur. Enghraifft, lens sylliadur 10 gwaith, lluosi gyda lens gwrthrychiadur 4 gwaith i rhoi cyfanswm chwythad o 40 gwaith. Yn dibynnu ar y lens y gwrthrychiadur sydd yn cael ei ddefnyddio, mae'r microsgop hwn yn gallu edrych ar samplau efo chwythad o 40 gwaith, 100 gwaith a 200 gwaith. Gelwir yr olwyn ar ochr y microsgop yr olwyn ffocws. Mae hyn yn gallu troi a helpu dod â'r sampl i mewn i ffocws. Yn y gwaith ymarferol penodedig, mae rhaid i chi luniadu cell bwch a neonyn fel y maent nhw'n edrych o dan chwythad o 40 gwaith. Dyma enghraifft o ddyluniad o gell bwch a neonyn gyda labelu. Sylweddolwch does dim mitocondrion oherwydd does dim mitocondrion i weld o dan chwythad o 40 gwaith, oherwydd maen nhw'n rhy fach i weld. Dyma un o'r anfanteision y microsgop golau. Mwyn gweld mwy o fanylder o'r adeiledd y gell, mae angen defnyddio microsgop electron. Un anfantais microsgop electron yw bod rhaid edrych ar y sampl sydd wedi marw. Gobeithio tro nesaf rydych yn edrych trwy microsgop, byddwch chi'n gallu dweud faint yn fwy mae'r gell yn ymddangos. Yn y wers nesaf, byddwn yn edrych yn agosach ar gyfrifiadau sy'n ymwneud â chwyddiadau, maint y llun a meinsiau gwirioneddol celloedd.